Video ngan pen EV ke kanu kino gi balak amai na kanika di Mynta ka Sngi ngan chu update ya fi tenang kong gawe ngan login ngan ni gawe ka ID ngan chu pen te da pio I hang ne ka balance saus pa san peu kan ni ka te Jong I Madam Alma Mary nyau pnyau pe ka referral ila yo news pa ar peu ka referral income te ka binary ka long chis pa kandai pra te madam ru idang da pipet ya ka ya nang tu le na kan ga desktop site gum tu da pipet ya na kan ka khnam ga bana jrong nang ne simut nang tu da pipet hang ni la idang don ka balance ka bempat transfer ka san transfer shibit tharai te saus pa san pheu hang tu te da pi ya chu na kan ka ba tho my network in sapit kan no gi timi madam badana left right ti bala kamai ba ila kamai hadu kan ne news khandai pa total long menshwa ti ila kamai te kalong Mynta kata saus pa bala menshwa te ila kamai te gala transfer na do menshwa katu ka barim te page menshwa te kabala transfer ka te menshwa ka te saus pan ru pra te menini ong bangam you can mau ban page indai kan bisa la you la transfer na do menshwa por bai join tu ar la slim te kan ni don bala ban withdraw ka pisa jong fi kawan bai direct account don jaka withdraw ya ki wat nang ni rom don jaka ban withdraw te ka bangi ka company ka transfer te kan ni saus pa san peu kan ni ka balance ka mudang don hang ni ka pat transfer ka sa transfer shibit te pi yo ka tu kan ni ka binary income ka bai yo na left right bai tab brew nong wa tab brew ki team si binary income ma te kumnu yo ka binary pe dang ni da pi le na kan ni ka khnam da pi pe yang ni tang ka bangat tab brew I kum tu ka ba tab mungayara pe I tu wan tab brew ski na ka roi ka site te pi pe ka binary income da pi ya nang tu pi press akan ni ka kerteng jong I pi yo I pe te pi pe hang ni ka binary ba yo kamut na man shwa impat ju tab brew re ka pe ka tu ka business volume jong I tu la don arpu hejan rus pa arpu hejan rus pa te kamut kan ni pada ka barang sa kan ni ka matching income sakat ni sakat dai hajar saus pa kan ni ka ila tab brew menin ar ngut long ar tali I tab menin te long ar hajar ka matching income ar hajar ar spa kala poi ka matching income jong I tu kala minus mo kala ai ka pisa man ka tu ba pio I spa kan dai pra te ka basa ka matching income jong I ka dei sakat ni si hajar khar khandai hajar saus pa ka dei matching income ka ba dang sa ba in sa yo ba la dai tab pe Mynta na mar ba ila tab laingot te yo kan license lai ar ngut menin ar sin khandai long khat pra chis pa pra peu na ka matching income ba yo te yo extra ka te ka ba ar spa nang te kan ga ar hajar ar spa kum tu te da pi page lai thep Mynta ka Sngi sa page ngin sa update beng epi lai dai thep man la shai sumut la ni Mynta ka Sngi la shai ti yo kan no ka income na mar kan ni kan sa spa ka tu ba yo Mynta ka balance ka sa transfer te sakat ni kamut pe sakat ni khat khandai hajar ba in yo ka matang ka matching income khat khandai hajar ka PV mo ka tu PV te kata impat thep brew re kata tang sau dang meni ni thep arngut men shwa te arngut mo men shwa la ila thep arngut te sape chu pe na kan ka rai tang ka banga yarap na ki tim jong ala don arpu life wi te liki ID pe te Mynta ngala ong I ban tre ti la sang ban tre hang tu te ta kadau kitu gi ba join kloin ta kadau ong vi kitu ba ko join register shwa free ru at least pila ban collect point kum tu ndala don ki tim ba ko ban join ban nga ki pila ban
kontak yang akan ni hapok kan ni ka yu ngan sabuk ai kan nambar jonga kitu ki badang thamai ki bakwa bancoin berkatim jonga pila bancoin kum tu hi ngan yarap kat bala gitu ki kena kawi ka site te sumudur kum ini ibeiro ka Carlos yang syai te ini ro dangga matching income kadang yai tang khat ars pa te kam namar impat tebru rena kate ka right da ithep kamut man kapor ba ithep kamut insayo ka matching kam sakhat prajar pras pa katu ka matching point te bon kini kibi ro kum tada kitre te katu te ka balance madam sakatu saus pa san peu kamut la yo pe ka bainong sngi la one bet katu at least te menta apa sang sai te vi saka we ka di sumutor we have another ID here Sir Benedict Bengra. I will explain in English. You have a binary income of 90 binary income. That means you have put there are two IDs. So two IDs you got two binary income, which is you have put one person, so you got only one person you have put. Yes, only one person you have been registered that region dana only one person. That's why you are getting income 90 rupees binary income. Referral income also you put only one person, so you get 180. So that is the referral income. Then 180 plus 90 it comes to 270. So yesterday you showed me, today I think it has transferred to your account. So kindly check your account. Withdrawal is 270. So yesterday you showed me balance here, now it has become 0. So that which means that it has transferred your money to your account. So please check your balance in your account. Okay sir, this is Sir Benedict Bengra. Then the kanika wega ID chunga shu pe kanika third ne second name tip kan mau ka third ne third hoi ka third ka tu tapi kanika wega ka account chunga ka tu ka wei kadon ka binary income ka bahin as pa new peu ka tu ka wei ka binary income te hang tu la yo ka binary 8000 chispa new peu. And then I have a referral income ka ba katu te long tu ka total ka day 1000 la ispa la pra te kani kan sa transfer shibit ya kani ka ars pa new peu kan sa transfer te ngan login da ka way na kwa pan pin jang team sakaway mano ba kamay pikane o kani ro la yo hi kani jong isar jong imis nong to imis kerteng ini imis Esther to imis Esther ang ne turu la yo total income katu nang ta pegabay na di jong cispa prapeu kan ispa prapeu te kampat dapan transfer sa account te kan sa transfer cispa prapeu te la don ka kanika binary income gatu te la don ni dang don ni sibun kiba kamai dang don kibun sibun kiba kamai na kanika tim jonga i madam probinaro tharai pro tang bangam don ka madam probina te idon ibadi ngam don ka password te menina marilat lada impat activate ngam tiknare tang ba lada ila activate kitu arnut kamut ini turun sa kamai ba tenang tamanong tu shibun bagi ID kitim nga kan mar tip kino ki bala kamai ro tip kibun ini sumudur ngepat don ra kan masuk ka ID toto karturo ngin sa update pada kawe kapor tarai gidang don kibun kiba kamai te ngan sa ong ya ki shipit ngan sa update biang ya fi gitu bala kamai ku bless shibun